umdali woxolo nomthandi wenkolisano obuthi ubomi bethu obungu naphakade bubekho ngokukwazi wena onkonzi lukhululeko kanye uze usilwele thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kweentaba zethu size sithi siqinisile ukuthemba ekusilweleni kwakho nje singoyiki amandla abo basuku babe yimpi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 amen. Nkosi bawethu asezulwini Thixo namandla onke ongunaphakade osilondolozileyo kade kwasanga lemini yanamhla uze usilondoloze ngayo ngamandla kamakhulu usipha ukuba sithi ngale mini singawesonweni sithi kanjalo singangeni ezingozini zithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho size simana sisenza oko kulungileyo ebusweni bakho ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 amen. Onke emthombo wako konke ukulunga sithi ngolulamo sikuthandaze uba uthamsanqelise zonke inkosi namaphakathi nabo bonke abanegunya lokugweba imicimbi yelilizwe bazalise ngomoya wakho ingcwele batyebise ngofefe lwakho lwasezulwini bahambise kuko konke okulungileyo ude ubangenise bukumkanini bakho bungunaphakade ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 amen. Thixo onamandla onke ongunaphakade kuphela kowenza imangaliso emikhulu hlisela bonke abafundisi bevangeli yakho nakuwo onke amabandla abawaphetheyo umoya ophilisayo ofefe lwakho uze uthi kuze bakukholise ngokwenene umane ubahlisela umbethu wentsikelelo yakho yenza okunkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Amen, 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 amen. Thixo umdali nomlondolozi wabo bonke abantu siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa inhlobo zonke zabantu ukuba ubazise indlela zakho nophiliso lwakho olondolozayo ulwazise kuzo zonke inhlanga sithi ngobalulekileyo sithandazela irhamente engcwele kulo lonke ilizwe ukuba ihlale ngethamsanqa ize ikhokhelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo bade bonke abazibiza ngokuthi bangamaKristu bakhokhelele endleleni enyaniso babambe inkolo nganhliziyonye bebambisene ngoxolo behleli ngokulungileyo sithi ke ukugqibela sibabhekisele ebeleni bakho wena iswabo bonke abo babandezelwe ngendawo ezithile emphefumulweni nasemzinjeni nasekuhlaleni ngakumbi kwabafuna bathandaze ukuba ubonwabise ubasize kusweleni kwabo ubaphe unyamezelo ekuthwaleni kwabo ubunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke imbandezelo zabo sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu. Amen, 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 amen. Thixo namandla onke othengela ixesha wasipha ufefelo basithi nganhliziyonye sikuthandaze ngabanye othe kanjalo wasithembisa ngokuba wothi kwahlangana ababini nokuba bathathwe egameni lakho ubapha izinto abazicelayo yenza kaloku inkosi njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho njengokuba kusifanele siphe kwelilizwe ukuba siyazi inyaniso yakho usiphe kwilizwe eliza kubakho ubomi obungunaphakade. Amen, amen.